Makap he, makap he. Atsa mah to, mal le, mal mah to. Khabi ya lingo. Shomülang dinü dikeh ihsa USBTC nü thengki amüla lile, nünüsü, nü alümcho, khüroi khüta kyo zinung lümro nünüsü. Lümba tsü ya, Sangtamrü kih kuki jingla, Tsingrangba yu khirüti, shibülungrü ko, lungdire ko yutsire, khüta productive, quality time khüta thsanungba lungdire. Künyangre, künyangre, müwajüng. Thank you. Ihsa Sangtam yuchola, akhungshang bekhyah khüdula, Tsingrangba mümüdhe licho, ko arühnü singnung yakhi mübüla licho. Ta, Tsingrangba amüinü ihsa Sangtam yuchola, abi yusi atsa ihsa yang hiru jücho, ko singnung yakhi mübüba lanü lasih thsamülacho. Ta, hütsüba bekhyah la ihsa durütiti toyorü, Tsingrangba yurangkhirü, amüdherü, khütang mütsi mükusenü lirocho. Hütsükhunü ihsa durütinü arüh nashiki shonü, Tsingrangba yurangkhirü, atsa adrong chürosohba arühnü dangkhidangnangnü licho. Tsingrangba, ihrü yucho lanüsü, nü yurangkhirü adrong zujesohng, nü yurangkhirü adrong mükyare. Amen. Tsingrangba-nü ihsa durüti nashiki shonü dangkhidangnangba tsü lalingchonü, chünye ihsa shangla thingmüthehchidi amüwa hi tirako. Ko ihsa Sangtam yuchola Tsingrangba yurangkhirü, lipi lisimroh-i suche müwacho lile. Ko hiba amüwa hi ihsa Sangtam yuchola du mah, ta limih ko yuchoba nüsü Tsingrangba yu sotonung adrong chüronü lile. Hiri atümung shulüm ihsa Tsingrang khyang ahechi atichi jüre ko hiba sariba anyüba USBTC khyüchoko ihsa Tsingrangba yurangkhirü album-nü ihsa durünü dangkhidangnang jücho amüwanung tsü hi lede ihsa kangla ko dikehbala mütozah tusonü nguchibünung Lungkhingdang Baptist Lithro Children Ministry ko arorüh atümung te jüchore. Chünye dashila ihsa Sangtam yuchola Tsingrangba khyüchonü lithroti hiroh-i suche müwacho lile. yongba United Sangtam Baptist Theological Conference hi Longkhim Town Baptist Lithro Children Ministry ko hiba tsüti hi kangtujüre. Mungde, nitsa yong atsa. Kudiba, ina, jidi ni shulam, aseng dacho, amu ni na dache. Nengse ki, tsipa, ke, aro, kiba maya. Ki Abüdongba nü külüpcho nyümong, ihsanü anengse yo hütsüla yanglang, yuchirü apüm tsünü müwajüng. Hiba bekhyah ko nyümong nengdang, ihsa yutsirütinü, bekhyah shinglanü, ihsa kangbilanü, langchi rocho sü, shomang ihsa apüm tsayingnü, shirda soko hiba, nyümong tsü, hütsü kanglanü Tsingrangba kang kudiba anengse yonü, tara bede künyangse shimüsu yare, apunü ihsa yucholanü, langrütinü yonü, kiching kipurü liba, yucho wala tilanü, mungku dikehrüti, dikehlarüti, ade dikehlarüti, ko hiba, Mukhim Town Baptist yucholanü, ihsa sanyaba chahnü dikehrü, dikehlarüti, yangthsathsarüti, balungba kala langrüti, ko yutsirü atsati, atsati, khütoi hiba amüsa kula, zaloko, nührü apüm Khrista nenglanü, künyangse kihchore, ko hiba tsatsa tsa shulam, mütozah Tsingrangba kang anengse yonü, nührü bede shemüsu yare, ko thapche kala bede sü, ining bicho shulam, künyangre. Akudiba, ihnü, ihsa kehla thapche zele, atsüba o mükhiya nung kani cover page ana, shomang kyo nungba, atsüta, amülung nenglanü ihnü kimchire. United Sangtam Baptist Theological Conference, Sangraibo Amüwa thapche, nü tingke, yutsirüti achingke ta, Believers Fellowship, Riwürü nguchi aküye nyü, arüh yareba anyülanü, yareba tharo. Nyetro, ihsa mükyüba asanglanü, mükyüba münga, kang mükyü, mükyüba münga, müdüm, Lungkem Town Baptist Lithro. Thapche chechorü, Lungkem Area Pastors Fellowship. Thapche miukurü, Mister Amos Pastor, Langzanger Baptist Lithro, Miss Tetongsi, Women Pastor, Sangtamkila Baptist Lithro. Babaki langnürü, Missus Relongla Chongdor, Miss Sikhumla Tuensang Town. Pamchirüti, President Doctor Intsujungba Tuensang Town, VP Miss Tetongsi Sangtamkila, GS Mister Tangli Nyimzara Village, AGS Mister Tilong Dimapur, Kubang Mister Rongsen Yangli. Athatuzi, Pamchi Mister Allison, Kiphire Town, Kihoti tsü hiriti thsanung, Doctor Kamchong, Tuensang Town, Mister Mowali City Village, Mister Tsarabi Tsara Village, Missus Longtisela, Chumkikima, Miss Yotala, Amahato. Ihsa mükyüba asang, kutinge Romang, Shillong, bekhyah münga achangcho, yunü nü atsiba müdhe, know your calling, Ephesiarü akhi müya, arüh khüdulanü tharo, ichorü, Reverend Salong, Pastor SPL Kohima, USBTC, Sangraibo Anyüwa, thapche, Kangchunung, Children Education Ministry, Lungkem Town Baptist Lithro, IC Children Pastor, atsü kyo tito, atsü iko, atsarüti ko authority a, Tsingrangba-nü müwajüng. Akudiba, langnünung Miss Ichingwila, Children Pastor, Town Baptist Lithro, anyüh müwa siyo, Mister Achungba, Pastor, Singsi Baptist Lithro, asang akicho yo, Mister Ichungzi, President, Lungkem Area Baptist Fellowship, müya, yuko te, Doctor Intsujungba, President, USBTC, münga, abiningse, Irise Theological Mulong, aro, asürü longje, pangki tamulong, Reverend Kongpila, Women Pastor, Lungkem Town Baptist Lithro. Ini, Bible Kimung, Old Testament, Miss Alila, Kiphire Town Baptist Lithro, New Testament, Mister Tsaridi, Amahato Baptist Lithro. Abangke, abiningse, Miss Azila Aloma Dimapur, Tatu, Tsingrangba yu, Kore, Abüdongba te künyangre, Mister Lamdiba Pastor, Zitongse Baptist Lithro. Chomang yonungba, thapche, atsüwe, ihsa, chomnü lile. Ila, thapche la, chomnü lile ko ihsa, amüwa siyo, Mister Achungba, Pastor, Singsi Baptist Lithro, ade Abüdongba, ila yonungba. Pamnila nü dangkhidangnangre. Hallelujah, hallelujah. Ninglang liba uwa Tsingrang, shomülang hiba ade kiro mama tsü nitha. Abüdongba khyang anengse ko tichila jüre. Ninglang nü Sangtam Baptist Theological Conference. Sangre ko ayuba, chengiri tamu chengsa, irin kani mukale ki, akang ade king, tsingere ade king wa chite uwa Tsingrang. Nü khyang anengse ko tichila jüre. Abüdongba uwa Tsingrang la tsang. Shomülang ihsa te Tsingrangba yu tu cho liro hiba yu nü chah jükehnü ihnü Tsingrangba yu changdanung ihsa theology khirüti Tsingrangba yu rü müdherüti ihsa adrong lile, changdanungba Tsingrangba yu changdarü tsü adrong lile, ihsa adrong müdhe liba ta shomülang hiba nü atsiba müdhe ko hiba yu nü dangkhidangnangnü lümdhingnü changdade la tsü ihsa Tsingrangba yu rü khirüti ko Tsingrangba dikehrüti nengdang khütang alümdhingnung khüdue ihsa adrongnü dangkhidangnang alümdhing sohnyüre. Hiba Efesia akhi müya arüh khüdu lanü tharo adikehnung ade Bible khirünü achicho thüre taku khüdu lanü künye kiko ba tsü ihnü tsünü home base mütsanung ta yo base ihsa kang the given text. Hiba Ephesians chapter 4 verses 1 to 6 hila te ihsanü Tsingrangba yu khüdu changdanung ihsa adrong lümdhingnü sohnyüre. Hita khüdu la i lungkyam la hila roll up thsachoe, hila surochoe, hila zikehchoe, hila kang thüre ti pastor nguchiko, kang khüdu yu pastor nguchiko, itsü yo suro lie, ili thoe, adesü ili thoe, adesü ili thoe thsa. Hila iya zate, uwa tsü medical attendant thsachoe, nguyukla. Khode doctor tinü tsüring tinü nang shimang tsüba zate. Ko tsü, uwa tsü, ihrü khode lümjingchonü, uwa müli office nang adrong bi nguyuklang tsübachoe. Ko tsü nang nang papa bekhyah khüla nyümong khüdu tsü doctor ba tsünü tsüring diko. Ei tsü tsü tsüba shimang tsüko. Doctor ba tsünü yu khüdu yoko. Sir, tuye ta, ali tsüring diko. Adesü yoba tsü tunang khüdu yoko, münyichi. Sir, tuye ta, ani biu tsüring diko. Khali yoko ta, kha, amüle müchak tu yucho ta, izang münyichi. Asang bili sir, tuye ta, angko yonya bile chana yoko ta, münyichi. Ita tu bachi, bana, tanye chi changa bili. Yocho nyi tsüko, tanye, tu yocho nang tsüring diko, ina münyichi. Ita tu bachi tsicho. Doctor ba nü tsü nyümong itsiba tsü with the purpose. Nü tingke khüdu liba itsichoe, ihnü mütarang ko, I am so obedient. At the very first time, akhudiba, well, tsüring didena, chayo ko, ta, tu nengdang tsicho, nü tsüba, atsiba tsü, just, ita tu changa bechoba, hiba yunü, yang shia chide, ichang tsüba khüdu lümchi. Itsü ihnü mütikehchoba yu mah, atikehchoba yu khüdu, atsü. Ihsa apüm nengdang lümdhingde. Khübinü, as a servant of God, Tsingrangba dikehrüti, we know that we are being called by God. Tsingrangba-nü ihsa tsichoe, ko hütsü ihsanü kang tsangtsanü müdhele, tsitsanü müdhele. Ta, nü tingke khüni nang tsicho, khüiba ri yonungba, tu nengdang, tu thsasohnung, khüta nguchisohnung, khüta linung, hütsüba tsicho tsü, ihsanü kangbi, hütsüba mütsatziba. And the problem with us is not the calling and not the response. Ihsa khyang atsiba, ko ihsanü hütsüba atsiba, naliba, hütsüba phamüliba tsü mah tanye, ihsa adrongba tsü, tsiko müdhele ko ta, tu nguchinung, tu thsasohnung, hütsü adrongbiba, ihsa khyang tsü, khüta linungba, khüiba chingila linungba, hütsü adrongbi, mümüdhechiba kunü, amüko choroso, ko ila kode, nü atsiba müdheng ko, hütsü yunü, study thsachonü, lümla khüdu rosohba tsü, hi yunü anyü lile. Sometimes, ihsanü kode, tsirünü, hütsüba, atsiba tsü, tsangtsa tsicho mütsicho, mümüdheba khüdu. Anyüla tsü, nü tsiko müdhele, tanye ihnü yocho, imüyula, doctor ba nü tsite tsü ko ta, tu nguchinung riba sohchonü, mümüdhe. Hütsüeko anyü ting tsü sa ko pe. Tsinung tsicho ang tsichonü mütsa mükehba. Tsiko ta tsü ko ta tu nguchisohnung nü mütsaba. Anyü tsü equally sa ko pe. Hila ihsa apümnü thimüte chibangla Tsingrangba-nü ihsa. Nyitsarü müipi nü thingke khüdu liba. Ala tsü ihsa Tsingrangba yinung tsüba tsü. It was, and it is not just a blind or plain calling, but with a purpose.